Bayethe wena waphakathi. Bayethe wena waphakathi. Nkhosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Libito lami mngane wemakhosi ngingulinda ngwakanxumalo. Sikhulu sami ngibabe Chief Zwide Nxumalo ezikhotheni. Indvuna yami ngubabe Mduduzi Vilane ekhaya ezikhotheni. Wena wekunene sithanda kutibongela sisive sakho namhle kuseni ukuthi usinikete litfuba lelingcayizivele lekwekuthi nathi sibeke esiveni ukuthi sibona kuthini. Bantfu labaningi ke abatsandzi ukuthi nabaphethe live bathi kubantfu abakhulume nabo. Siyatibongela Ngwenyama kwekuthi usinikete lelitfuba lelo. Ngiphindze ngikubongele wena wekunene kwekuthi eminyakeni lephelile ukhethile wakhetha kahle. Hulumende lophelile sibonile kwekuthi uhlangene netingcinamba letinengi letifaka ekhatsi i-COVID-19 pandemic, tifake ekhatsi umnotfo lobo uba ne challenge, futhi kuphindze lokho bekubangwa nangile COVID-19, kuphindze futhi kube ne unrest. Ngicela kusho Ngwenyama ukuthi sandla sakho lesihle lamadvodza bowakhombile abonakele ukuthi leso sigaba leso bayasebenta ngoba nalive solo likhona. Siyatibongela kuloko wena wekunene. Ngiphindze ngisho nokunene kwekuthi lo muntu lokufanele akhethwe lamuhla kumcoka ukuthi abe ngumuntu loyinhlitiyo yakho. Khulumile babe AT itolo wakhuluma ngepatriotism. Ipatriotism ke ngiko kwekuthi ube ngulentfo lo silana nje kufuna ukuthi sibe ngiletinkhundla, kufuna ukuthi sibe ngilamaswati, sibe ngilenhlitiyo yalengwenyama. So kumcoka ke lokwekuthi lo mfu lokhethwako lotokhetfwa kube ngumuntu losenhlitweni yengwenyama, lowati inhlitiyo yengwenyama, lowati bukhosi, lowati lelive timphandze talo ukuthi tisuka kuphi. Wena wekunene ngicabanga ukuthi sengikubekile lokunengi. Usebentile umlangeni Cleopas ne team yakhe, ngeke sibe sikhomba ukuthi khomba bani, kungangawe wena okunene. Bayethe wena waphakathi. Nkhosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Bayethe.